inbox yathu ya Nyasa Voice box, ndipo lero tabwera ndi nkhani imene yabuka masiku awiri apitawo ya kumangidwa kwa bambo Malata. Ndithu nyumba zolutsa nkhani za mdziko lino la Malawi zatulutsa nkhani yakuti bambo Malata amangidwa pa mulandu onamizira anzawo kapena kuti kupanga nkhani zabodza pamene pachizungu timati defamation. Malata amene tikuwadziwa bwino ndi mmodzi mwa mamembala a chipani cha Democratic Progressive Party DPP, ndipo iwowa amakhala nawo ku msonkhano chamati National Governing Council kapena pachizungu timati NGC. Ndiye pabwera ndithu maganizo ambirimbiri pakumangidwa kwa Malata, pachuluka nkhani zambiri ndipo amalawi ambiri apereka maganizo awo, ndipo lero tikufuna ife Nyasa Voice box tikubweretserani maganizo a countryman amene akuyankhulapo pa nkhani imeneyi yakumangidwa kwa Malata. Ndiye tikhale limodzi, komanso ngati mwangoyamba kumene kutionera pano pa Nyasa Voice box, chonde musayiwale kupanga subscribe, komanso pakapomba video imeneyi chonde musiye ma comments anu musimo kuti maganizo anu nanunso athe kumveka. So kwambiri tikhale limodzi pamene kuamvera maganizo a countryman pa nkhani yakumangidwa kwa bambo Malata. Muli banja Malawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Lero ndi pa Sunday pa 14 January 2024. Amalawi anzanga, mundisimikizira kunena kuti akulu akale adanena kuti ng'oma yolilitsa sichedwa kung'ambika, kapena kunena kuti ng'oma yolilitsa kwambiri sichedwa kuphwasamuka. Olemekezeka atu munthu wankulu akuti ati amutola apolisi. Akulu aja amatchula kuti Malata aja zikumveka atu chonchotu. Iwo sanabwere poyera nkukana, koma zikumveka kunena kuti iwo atola defamation. Ndi akulu amenewa ndi aja ng'oma yawo inalira kwambiri, kulira anthu kuyesera kuti inu Amalata siyani ng'oma iyeyo, koma pete kuimba mmamawa mpaka madzulo. Ndiye ng'oma yolilitsa ija imene ijatu yaphwasamuka. Pali anthu ena amati akamangidwa anthu amamvera chisoni, koma munthu ukamvera chisoni Malata inu zoziputazo dziko lonse lingokhalira Malata. Ndi apapa kutero kwati ali muchitokosi. Khaya wamangisa ndi akabambeyo, khaya wamangisa khaya ndi ndani uyu Gangata ati azitiuza yekha ndi iye ndamene ati azitiuza tsopano. Mkulu amene ndi ochachalika kwambiri ndalama ngochichirika, anatidumpha mmutu mukutidumpha tonse. Iyeyo akuchokera kogulisa malonda ake amene ankatchula kuti terrorism. Ife tidatenga akabambe anthu asakuwaziwa nkuwabweretsa pa Malawi kumagulisa. Iye anachoka ku terrorism kuzatipitirira ife amene tinayamba kumugulitsa munthuyo. Iye ali ku terrorism ndi ukafika mpaka na kusogola kuti muziwe zoti mkulu amene ngochachalika kwambiri. Iwo mapanga za terrorism anzako amagulisa akabambe, kumagulisa bwinobwino akabambe, kumagulisa bwinobwino paka na dziko lonse kuyamba kuwadziwa, kumagulisa bwinobwino akabambe. Zaka nkumapita mpaka na akabambe anthu nkuwaziwa. Koma mkulu amene yuyu so musiya nkumayandikana naye uyu Malata. Chifukwa Malata ayu ife titaona kuti iye wabwera kwa bwana akabambe, ife sitinanyinyirike, tinangoyang'ana. Chifukwa chakuchachalika abwana aja ife timagulitsa bwinobwino ku Japan, chifukwa poyambirira timapanga nawo za Japan. Chifukwa iye anabwera nkumafuna kuwakhotesa abwana akabambe kuti abwana akabambe azipanga za ndale. Ndi akufuna apange nawo apangisise
kutimpwanisa uyutu ndotimpwanisa uyu nde ndikumva kuti mmene amukwizingiramu mawaso ndikumva zoti ukhanga tikuli holiday nde kuti mawaso akwizingika so panoyo osangoyimba foni bwanji kwayimbira ujeni ahonorable Malata osangoyimba foni bwanji kungoyimbira ahonorable kapena kuyimbira ujeni his excellency kuti his excellency ndili pano to ati andigwira his excellency ahonorable kuti simmaziwana ndi ahonorable aliyonse mwi munakangoyimbira ahonorable anu aja nanga inu ndi wathu inu si wathu wa DPP ife takukanani itu ife takusasani inu si athu a DPP inuyo ndinu a inuyo etu chifukwa munthu akamukwizinga nawo chifukwa anthu amatiye msama munenezano akakwizingidwa nawo koma uyu azikwizingisa uyu tamauthamangira unyolo koma uthamangira unyolo ulipe kaya ndikweli yafiriko kaya ndikuti ulipe iye wachita kuuthamangira unyolo kuuthamangira kukalowesa m'manja ndiye nkhani imene ndabwera nayo pa ndionera kuti akulu inu a Malata inu ndine paja mukuziwa 4 years tikusemphana maganizo mukumanditulusa m'mafolamu munanditulusa mu friends of Dr. Daliso Kabambe ndikumakususani ndeso pano inuyo mmalankhula zooneka kuti ndinu agayi kwambiri ndinu a champion inuyo ndi nsanuja amati ati George Nongo a George Nongo ndinaona atalemba pena ati the lion of Kaning'ina bwanta sangati wakakhale the lion of Kaning'ina iwona unathamanga nkhwani wake kuti ino ndipo yake iti imene nakhalira iwe the Kaning'inayo the Kaning'ina boys the Kaning'ina boys imachokera tu kumafuko kumangoti ati ine the Kaning'ina boys akaning'ina onso amene akumenyeranso makofiso ndi apa pankhani ndionena kuti mmankhula inuyo muchachalika kukhala ngati inu mkamusu etu mmaziona ngati ndinu kamusu chifukwa inu mmafuna mutalemera mwachangu mmafuna muzipusisa inutu ndinu awachiona ndani inu achi apa wachiona ndani ichi uku machesi ukuso ati amata ina ndi bostik ukachula lina lilo seyotu ukulondola upeza mulibemo ndiye ndinuyo awachiona ndani inu munakhotesa Kabambe kufuna kuti muziyapangisa zandale momoti azipanga zachipani inu ndi amene mufuna mwakhotese mufunanso mwakhotese agangata zioneka kuti iwo ngati kuti akupanga zachani zandale ufuna akulu inu mufuna mwapangise akabambe aoneke ngati akupanga zandale inuyo ndinu okhotesa anzanu inu ogwesa anzanu mu mpingo ndiye ndinu ndi apa pankhani ndionena kuti sinuyo mwalephera kuyimba foni kwahonapo kuti mutuluke mpaka na lero chifukwa sinaonepo apa kuti Malata atuluka imo muchabe kuti inuyo ndi okwizingidwa ndiye nkhani ndionena kuti inuyo a Malata mwalephera kuyimbira abwana kuti mutuluke abwana anu namba yo sikugwira simagwira atu munthu pa mavuto namba sigwira patendele kuyimba imangoteka koma pa mavuto simagwira ne inuyo kuti kusikugwira namba ya bwana kuti mutuluke sikugwira ndi ati somawa kuli holiday kuteko inuyo mukukazingika akulu mukukazingika chifukwa inuyo munakhala kuti ndinu Charlie Chaplin munakatuluka munakhala inuyo Charlie Chaplin munakatuluka ngati mmene makambira muja kuti ndinu Charlie Chaplin ndekhani panopa ndionena kuti akulu inuyo mmene mmalankhulira muja kuti ndinu adolo muja Amalawi panopa ali nchiyembekezo sopano kuti amuone mfana uja wopya uja mabwebwetuka kwambiri uja inutu akulu inuyo chifukwa mabwebwetuka inuyo kuoneka kuti khoti mukhoza kuligonjesa inu akulu ndi apapa mupange zonena kuti zimene mukayankhule ku khotiko mukayankhule zoti Amalawi adziwedi kuti inuyo ndinu mbuli kapena ndinu munthu wanzeru nkhani yanga ndikubwera nayo kumapeto kwache kumene akulu inuyo
anthu amachita kunditenga kundika mu gulupu akaona kuti Malata akuvuta mgulupu umu amakamwika mu countryman sindinakufunseni mu gulupu muja kuti mabosi ako acho unabisana nawo mu gulupu muno simunalephera kundiyankha akuli ndinu amabosi anyino ndiye inetu ndakuwuzani apo mukayankhule zoti Amalawi aziwe zoti inu ndinu bwanoni kapena ndinu nkhosa. Anthu akuyembekezera kuti amve kuti Malata uja ndi ndani uja amayankhula zoopsa kunena kuti iyeyo ndi amene anasaba pang'ono kulenga dziko lapansi lakumwamba etu ndiye akwana papa nthawi yozipulumutsa wekha iyi ndi chama tisipulumutse wekha etu ndi Amalawi panopa ali mchiyembekezo kuti aone kuti who is Malata andi amaganiza bwanji mbongo mwake. Mukangoyankhula mbwerera kumene kuko mbwerera akulu inuyo Okondedwa zikomo pokhala nafe pamene timamvera audio imeneyi ya a countryman amene amayikapo maganizo awo pakumangidwa kwa bambo Fedrick Malata pa mlandu uja mu chizungu umatchula kuti defamation. Ngati mangopitipeza kumene pano pa Nyasa Voice Box tikupemphani kuti mupange subscribe kuti musaphonye maaudio athu amene akubwera kutsogoloku. Ife ntchito yathu pano ndikubweretserani maganizo a Malawi, anthu andale komanso anthu amenyera maufulu maganizo awo pa nkhani za ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatiridwa bwino kwa malamulo pamene chizungu timati politics, good governance and the rule of law. Komanso ngati simunasiye komenti yanu musimo pa nkhani imene ya Malata chonde tikupemphani kuti musiye komenti yanu musimo kuti mutha kukhalanso kumacheza ndi azinzanu makomentsimo kuti dziko la Malawi tikhoza kulitukula bwanji. Ife pano pa Nyasa Voice Box ntchito yathu sikutukwana anthu kapena kunyoza anzathu koma kuti tikambirane mwanzeru komanso mwachifatse kuti dziko lino likhoza kupita patsogolo bwanji. Tonse ndife Amalawi ndipo aliyense muno Malawi ndi munthu wanzeru ndipo maganizo ake sangachepe. Ndiye chonde musachite manyazi ikani maganizo anu musimo kuti dziko lino litha kumva maganizo anu komanso mutha kuthandiza pachitsogolo pa chitukuko cha ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatiridwa kwa malamulo pamene chizungu ati you can contribute to the positive change in politics, good governance and the rule of law in Malawi. So thank you for tuning in to Nyasa Voice Box. We wish you a fantastic day. Thank you.